Okay, hello, na dam uh hiam, Bible Zoomers te? Tuni a thakin khatvei kimu kik thei hi manin ah Pasian tungah lungdam ko masa ing ei. Ina kong muh lohte zong ci ni maw, i vek a a pa. Ina na hun, na man hun, na lem hun hun ciang na camera uh hong ngeingai un la. Tuni kipat nadingin ah U Muanpi nang kipat nading thungetna nong neihsak thei pak deuh. Okay, lem mah ni, ka aw kiza na? Kiza hi. Okay, i hunte Topa tungah ap ni le. Pa aw, tu-in pawlkhatte in ah nitak hi ding, zingsang sun hi ding. Pa Pasian, tuni in ah Bible Zoom a min tawh leitung kiu li pan in ah Topa nangmah it, nangmah telte in ah nangmah thu lungngai khawm, nangmah thu sut khawm dingin ah ka kisa uh a, ka zat ding uh vante, computer, laptop ahi zong, wifi, internet te Topa nong kaina om het lo in ah hong kisut khia ding, hong kisung khia ding, nangma kammalte kidawh takin ah ka nuntakpih theih nadingin ah nangma nong hehpih inla, khen khia ding siakin ahi zong kikupna tuamtuam a omnate ah zong Topa nangma nong ompih ta in. Ka hunte uh a pat pan a tawp dong nong ompih a nong kithuahpih ding lunggulh in ah Jesu Khazih min suangin thu ngen Topa Pasian aw. Amen. Dam ei U Muanpi. Ina tuni pen hong makaih ding pen Siapa, Sia Ginpi, U Ginpi zong kici thei maw, Sia Ginpi zong kici thei. A yang U na ci uh le bel na cihpih khat uh hong om ding ahi ve. Ina amah zong tu kum, kum kipat a papi thak liklek lian hi. Ina ci dihdih Sia Ginpi i a zi pen maw, kei a ding a ka nu tawh amau cousin, Tawan Khuai maw. Tua ciang kei a ding a ka nu tawh cousin ci, ka nu le kei tawh second cousin. Tawan bangci dia, Nawan Khuai kici maw. Thei lian kei nge, second cousin hi na. Ka u zong Sia Ginpi tawh kileh nai kik mahmah. Kha sung bek hi lo. Ci le sa lam a zong hi lo dia maw. Leh le phung lam. Ina kinai kik thei kei mun a zong lungdam. Ina aman tuni hong makaih in cin. I Lai Siangtho mun pen nunga ban Mate a lian 12, 12 a neu 1 pan 14 maw. Jesu pen Sabbath Topa ci ina. Nungzuite na lo lai a pai uh ina mangbuh vui lo ina tua laitaka mi na mawhsak laitaka Jesu i dawnkiknate hoihtaka tuni kikum thei ding hi manin ah i Lai Siangtho lem ni inla, Lai Siangtho i neih leh a tho nai lote zong na lupna tung uh pan hoihtak ngaihsak unla, a nuai a hia U Sem te khawng bang maw. Na thawh nai kei. Ina lup kawmkawm in zong na ngai unla, nasemte zong nasem kawmkawm in na ngai unla. U Ginpi na a mai deih tantan hun hong la to suak hen mate. Lungdam ei, vekpi tungah zingpha nitakpha ci-in ah hong hopih nuam masa ing ei. Kipan suk pah ni maw. Tuni, tutung tuni na i sin ding pen Mate, Matthai a lian 12, a neu 1 pan 14 hi na. Ka na sim tak ciangin ah a thulu bang ka piak nop tam ci taka tam e. A tuamtuam tam ci taka tam in ah, Sabbath Topa ahi zongin ah, Lai Siangtho i khiat zia kibat lohna mate, Jesu le Pharisee te Lai Siangtho khiat zia kibat lohna Sabbath ci-in ah tam ci taka tam e. In ah tua hi na, kong gen dan kei lam panin ah a kiciat kei leh no a ngaite in ah hoihtakin na ngai unla, tua panin ah na khil kik unla, tua den in ah application na na lak nading un ah tua zong gen nuam ing in ah. In, tuni a i gen ding pen Jesu in Sabbath Topa hi maw, Sabbath buai a buai mate, Sabbath buai a buai hi na. In ah, a langkhat panin gen leng bel tua Sabbath telsiam loh zia maw, Jesu le Pharisee te i Sabbath a telsiam loh zia uh zong kici thei na, tampi tak om in ci na, tampi tak zong i sin ding om ding ahih manin ah, kipan pah ni na, a lian 12 a neu 1 panin ah, keimah in ah mate damdam in ah simsuk kawm in ah gen kawm ci dan in ah kalsuan ni na, tua hun sungin, tua hun sung Sabbath ni khatin buh lei kantanin Jesu a pai hi. A nungzuite gilkial uh a, buhvuite zutin a bak uh hi, ci maw. Zogam Standard Version pana kong sim hi na. Tua hun sungin ah, ci na, i laigual hong kipan in ah, Manglai a bel at that time ci la kilawm maw. In ah, hih Mate lian 12na pen Jesu i ministry, public ministry i a turning point ci leng kici thei ding hi. Bang hiam cih leh a lian 11na a tawpna lam i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah thute khawng hong gen in ah, tua panin ah Pharisee ahi zongin ah Judah mite i langpanna uplohnate hong kigen in ah, a hiang tua kawmkal ah Jesu in ah van gekpua a gim mite aw, ka kiang hong pai un ci-a hong sap veve in ah a neu 28na kimu in ah, den tak ciangin zong tuate nih a kilamdanna zong tawmcik khat en ding a. Tua hi in ah hih 12na hong tun tak ciangin ah Jesu tawh hong kilangpanna uh hong lian semsem in ah, tua maikal lamah i sanggam i lawmten hong makaih ding session sung, section sung bang ahih leh Topa Jesu i nasepna pen dawi nasepna hi ci-in ah tua a minthang mahmah Kha Siangtho gensiatna cih khawng e. Tua hi in ah tua dan a hih 12 pen a masa lam i nasepna pan a a kiheina, ama i nasepna a kiheina khat hi ci leng kici thei in ah, tua hun sungin a cih tak ciangin tua a neu 20, 11 a neu 20na Paul a tua thugenna tawh kisai a diakdiakin ah Galilee, hih pen Galilee gam sunga thupiang ahih manin ah Galilee tua Jesu in ah tua dialogue a neih kim hun sung teng ci leng kici thei ding hi maw. Hih tua hun sung ka cihnopna ah, tua 20 le 11na i a tawpna panin ah a kizom suaksuak hi ci dan ah i gen pah ding pen hamsa ci nuam hi in ah, a hiang tua kim teng, tua hun sung teng in ah Topa Jesu ni khat, Sabbath ni in ah buh lei kantan pai hi ci maw la. Jesu, amah bek Jesu ci-in a hiang a den tak ciangin ah, ya ZSV in a nungzuite gilkial ci-in ah hong gen pai in ah, lamdang lo ci ni. In ah, Sia Thang Biak Mung i hilhcianna sungah bel Sabbath ni ahih manin ah synagogue pai ding a pai uh hi ci maw, aman tua dan in hong gen in ah. A hiang hih lai-ah bel Mate in ah koi lai pai ding cih hong gen lian lo in, a hiang in ah Sabbath ni hi sese maw. A neu 9, 10na lam i ngaih tak ciangin, i et tak ciangin bel Sabbath ni a kikhawm ding a pai hi leh zong kilawm maw. Tua hang a zong siapa in ah tua bang a tuucingte ciangkhut sungah tua dan a gelh zong na hi kha in ci in ah, bangmah in teh leh, Sabbath ni in ah Topa Jesu pen buh lei kantan in pai in ah, nungzuite in ah gilkial hi ci maw, gilkial in ah buhvuite zut in a bak uh hi ci ve. In hih pen March ei lam hi leh March kha, ahih kei leh April kha pawl hi ding hi ci-in ah na na ngaihsun uh a. Hih a buhvui nek pen a piahtana hi lo maw, Kawlpau ah a piahtana hi lo in ah, a hiang a ni maw, a ni. Tua pen hih amau i buaina tua hi, tua zong i gen ding thu hi in ci-in ah, hih thukham 10te lakah khat in ah bang hiam cih leh Sabbath cih thu hi. Sabbath ni siangtho sak ding cih thu hi. Sabbath pen a peuhmah in ah i muh masakna bel a kammal lian tua lian in ah bel om kei na ven. Ahi zongin ah Sabbath i khiatna pen tawlnga khawl, nasep khawl cihna ahih manin ah, Piancil a lian 2na sungah kimu in ah, tua lai-ah Topa Jesu, Pasian, Piancil a lian 2 a neu 3na ah Pasian tawlnga hi ci maw. Pasian tawl. Tua lai-ah a tawlnga pen mihingte hi lo in ah Pasian hi cih zong i phawk ding in ah tua nakpi takin ah gen nuam ing. Den lam ciangin zong tawmcik khat in ah gen toto ni in ah. In, Sabbath pen Piancil panin ah Mosi hong khan kilak pen a tawm penpen kum 1000 bang kigamla ding ci leng a tawm pen maw. A hiang in ah tua hun sungah Topa in ah kuama tungah gentehna bangin ah Abraham khit tak ciang Pasian a zahtak Enok om ei, Noah om ei, Abraham om ei. Tuate pen tungah Topa in ah Sabbath cih peuhmah na gen lo e. Sabbath vai peuhmah na gen lo in ah. A hiang in ah Mosi hong khan a Sinai mual tungah Mosi ni 40 sung Topa tawh va kiho a, Topa tawh a va kikholhkhopna tungtawn a thukham 10 ciang hong kipia in tua lakah Sabbath pen khat ah hong om in ah. A hiang in ah tua Sabbath 10, ai, sorry, thukham 10 i cih teng himhim zong pen i phawk ding ah hotkhiatna ngah nading ah hong kipia hi lo hi ci-in ah tua zong i phawk ding in ah nakpi takin ah deih ing. Bang hiam cih leh hih Sabbath hi kei den kei, sorry. Hih thukham 10 hong kipiak in ah Israel-te pen Egypt panin ah paikhia khin ta uh. Egypt saltanna pan ah paikhia khin ta in ah amau i luah ding gam ah, amau i luah ding Kanaan gam ah Topa i thuphate tua saltanna pan ah a suahtakna uh Pasian i ompihna, Pasian i nasepna a enjoy tohtoh theih nadingin ah tua thukham 10te a kipia hi ve. Egypt pan a suahtak tawmtawm nading a kipia hi lo. a suahtakna a ngahsa uh thuphate sawtpi kimanga Pasian tawh fellowship a neih tohtoh theih nadinga a kipia na hi zaw maw. In tuate lakah Sabbath pen khat na hi na. Hih Sabbath pen hun hong pai toto inah amau Israel mite na thupi sa mahmah uh ci ni, zong thupi mah e maw, thupi mah e. In tua hanga tua Maccabees i cih maw, tua Malakhi le tuiphumpa Johan i ong khan kilaka kum 400 dai dide hun, silent years ci om ci leng, tua hun sunga pen Israel mite, tua Daniel i gen banga mate Babylon pana, Persia panina Greek, tua panina Roman Empire, tua rana a hi suk ngekngek ci leng. Roman Empire hong khan ma Greek te i hun Alexander the Great sih khit takteh, a gam pen phel li hong kisuah in tua laka, Antiochus Epiphanes a kici pa khat om inah, tua pa i hun sungah hih Maccabees Revolt a kici khat hong om ahi ve. Tua hun sung banga pen tua a galte i do hun pen Sabbath ni tawh kituak ahi ciang maw. Sabbath ni tawh kituak ahi ciang Judah mite inah Sabbath ni siangthosak nuam lua inah tua Sabbath ni ah amau na na do kik lo ahi cianga Israel mi tam, Judah mi tampi takin sihna na na thuak e. Hih lai mun sungah ka gen nopna ah Sabbath ni ah i do sanginah i vekin si leng a ci zo ahi ve. Sabbath ni pen a thupi ngaihsut lo e. A tua mah zong, Pompey mate tua, Roma-te i galkap mangpa inah tua mah zong thei ahi tam. Jerusalem a va lak tak cianga Sabbath ni ah va hih sese ahi ve man. Sabbath ni mah maw. In tua in tua hanga Israel mite na na do kik lo ahi cianga tua dana oltaka Jerusalem khua ong la maw. Cih dan na hinah ka gen nopna thu inah Sabbath pen amau siangthosak mahmah uh, thupi ngaihsut mahmah uh. Tua na hi. Inah a hianga Topa Jesu inah tua ni a Judah mite inah hih Sabbath ni inah na khat peuhpeuh i sep sanginah si zaw leng mate ci zaw zen a ngaihsut uh. Sabbath ni inah Topa Jesu le a nungzuite pen tua buh vuite zut inah, tua zang lo ci mai ne, ei lam ai telsiam tua lai hong pai inah tua lai ah Pharisee-te tawh a na kihona thu na hi maw, na kihona thu na hi inah. A neu nihna ah tua banga buhvui zut in ne uh hi cih pen, Pharisee-te a theih tak ciangin en in ci zaw zen, en o, na nungzuite hih lai ah, Pharisee-te i buaipih pen a nungzuite hi lo maw, Topa Jesu. A neu khatna mahmah zong buh lei kantanin Jesu a pai hi ci ve maw. Mate inah Jesu pen single out inah Jesu. A neu nihna zong en in na nungzuite ci ve. Topa Jesu mah a mawhsak maw. Bang hiam cih leh tua hun lai-ah rabbi-te inah thukham hilh siate pen amau a tabehte uh i tunga mawhna khat peuhpeuh pen amau tavuan e, amau i vaipuak e. Tua hi cianga hih nungzuite pen nang tawh kisai, nang hilh thute ahih maninah cinah nungzuite, a ne pen nungzuite ahi hanga a mawhsak tak ciang Topa Jesu na mawhsak in, en o, na nungzuite in Sabbath ni-a sep dinga thukham in a phal loh a sem uh hi ci maw. Dena i gen mah banginah thukham pen amau na thupisak mahmah inah Mishnah Talmud a kici sungah Judah mite inah Sabbath ni inah sep theih ding, sep theih loh ding cinah thukhun 39 bang na nei uh e. Tua lakah hih buhvui zut lo ding cihte pawl zong kihel hi ding ahi ve. A hiang Paikhiatna lian 20na sungah Mosi in hih Sabbath a gen a, Sabbath ni-a bangteng sem lo ding, bangteng sem ding cih pen specific a gen lo ahi ve. Siangthosak ding. Ni guk sung na sem ding, ni sagih ni pen siangthosak ding cih hi inah, a hiang tua hun sungah sep loh ding pawlkhat bel na na gen mai. A hiangah a detail a pen Mosi in na na gen lo e. A hiangah hun hong paipai, hun hong paipai inah a siate uh inah na behlap toto e, na behlap toto e. Tua tawh kizui inah khat kong gen nop inah tua Babylon te inah Jerusalem hong lak, thukham singkuang hong lak khit a kipan Judah mite sungah thu tampi tak hong piang e maw. Thu tampi tak hong piang inah tua lakah i tel mahmah en, i theih mahmah, ei tawh i kinavawh mahmah Pharisee cihte zong hih tua Babylon saltan hun sungah hong piang ahi ve. Tua cianga thukham hilh siate i cih zong tua hun sungah amau thukham i theih loh maninah saltanna piang hi cih idea zong om ahih cianga tua hun sunga, Babylon saltan hun sunga hih thukham hilh siate cih zong piang. Tua ciangah dena ka gen Pharisee i cih cianga bel a kituam khente cihna inah thukham zui uh inah Amau pen a tuam om, a ki fundamental sak lua mahmah te hi lo dia. Tua ciang tua hun sung mah a Sadducees i cih maw, Zaduke zong ci-in ah, tuate zong tua hun sung mah hong piang hi-in ah, tua en Lai Siangtho thak ah i tel mahmah ci mai ni, i kizinim mahmah tua hi-in ah, tua panin ah synagogue i cih mate, ya, den lam ciang zong sim ni-in ah, kikhopna ci-in ah, tua nung deuh mahmah a Lai Siangtho thak New Standard Bible a kici Sia Pau Lian Mang i letna bel aman vengkhawm na ci-in maw, tua kammal kei a ding kammal thak khat maw, synagogue pen aman vengkhawm na ci maw. In ah tua khat om in ah, tuate pen tua Babylon saltanna pan a hong piang suksukte na hi. In ah tua hi-in ah, tua tawh kizui a amau a siate uh in ah na na behlap toto, na na behlap toto uh e. Tua ahih ciangin hih Sabbath ni a sep theih ding tua zah, sep theih loh ding tua zah ci-a 39 venvan a om zong pen tua hang na hi-in ah. Tak ciangin ah amau thukham ni in ah, sorry, Sabbath ni in ah mita mate 1100 val pai lo ding ci ahi zongin ah, a gik lua khai lo ding cihte a kipan thukham tampi tak na nei uh. Tua ahih manin ah hih Sabbath ni in ah buhvui zut in ah bak uh hi ci a muh tak ciangin ah, hih pen Sabbath ni a a kituak lo, Sabbath ni tawh a kituak lo thute sem uh hi, thukham palsat uh hi ci-in ah Topa Jesu a mawhsakna uh maw. Tua hi ciah a lian, a neu 1 le 2na pen ken bang ci dan in ah thulu neu khat na pia ka hiam cih leh mawhsakna, Pharisee-te i mawhsakna ci-in ah ka na gen a, ka na koih a. Tua in ah Jesu i nungzuite tungah Pharisee-te i mawhsakna thu hi-in ah Sabbath tawh kisai. Ahi zongin ah a neu 3na i et takteh Topa Jesu in ah bangci bangin ah na hilh cian hiam cih leh maw, instruction mate, Topa Jesu in ah hih Sabbath tawh kisai, ahih kei leh den ciang zong gen ni, a huampi in ah prophet-te writing i cihte, law cihte pen Topa Jesu in ah khat tek ta na la in ah na na hilh cian hi maw, a neu 3 panin ah 7na kilak ah. In a neu 3na ah, ahi hangin Jesu in amaute kiang, David le a pawlte a gilkial laitak un, a neu 4na, Pasian inn sungah lut uh a, amah le a pawlte nek theih ding ahi lo, siampite bek nek theih ding ompihna anlumte ne uh hi cih thu sim ngei lo na hi uh hiam? Maw, lai ah Topa Jesu in ah a na genna thu hi. In ah, den a i gen om mah bangin ah, Topa Jesu thukham sungah khualzin gamvak mite gilkial dangtak a a om uh a leh lo lai-a mehteh mehkah mai, ahi zong tangmai i cihte mate, a tuamtuam pen ne thei hi ci-in ah Thuhilhkikna lian 5 a neu 12na panin ah 15na sungah kimu maw? Kimu hi. Tua hi-in ah ahi zongin ah nungzuite i hih lai-ah gilkial hi ci ahih manin ah nopsak nading, met nading hi lo in ah gilkialna tawh kisai ahih manin ah, Lai Siangtho siam tampi takte in ah Pharisee-te in tua bangin ah a mawhsak uh hangin ah hih lai-ah nungzuite i hihna pen amau met nading, amau i huaiham man hi lo in ah gilkialna tawh kisai ahih manin ah mawhsak theih luat om lo hi ci-in ah a na gen zong na om a. Tua tawh kizui in ah Topa Jesu in ah den a ka gen om mah bangin ah amah thuciam lui pen writings ci-in ah, tua ciangin ah law ci-in ah, prophet ci-in ah, a huampi a thum khawng a kikhen lakah a masa penpen the writings a kici Samuel nihna sung panin ah Topa Jesu in na na lak kik in ah thu na na hilh hi. Tua lai-ah Topa Jesu in bang gen nuam hiam cih leh, a neu 3na le 4na ah den a ka gen om mah bangin ah Sabbath ni in ah maw, Sabbath ni in ah na hoih sep ding pen kikham lo hi maw. Tua pen ka sub point. Sabbath ni in ah na sep hoih sep ding pen kikham lo hi. Tua hi-in ah hih David le pawlte pen hih hun hih a pian laitakin ah Samuel masa a lian 21 a neu 1 pan a thupiang hi a. David pen Samuel in ah sathau a nilh khit a sawt lo a thupiang thu hi-in ah, Saul in ah, kumpi Saul in ah thah dia a zonzon, a zonzon laitak a thupiang hi-in ah, tua le tua Nod a kicihna mun ah David le a pawlte hong tun tak ciangin ah, tua lai-ah siampipa maw, siampipa, pawlkhatte Abiathar ci om e, pawlkhatte Abimelek a ci om e, a hiang tua bel hih lai mun takah i bulphuh nop hi lo ahih manin ah gen kei ni in ah, tua siampipa in ah, bangmah nei kei ung in, ahi zongin ah ompihna anlum bel om a cih tak ciang David in tuak nei ve. In tua ompihna anlum pen moh dan in tua leng 12 ta hi in ah, Israel mi minam 12 a gensakna hi in ah, 12 ta hi in ah, Sabbath ni sim a, a thak, a thak a kikhek toto ahi ve. A thak a kikhek toto hi in ah, tua pen David le a lawmte in ah hong ne hi ci ve. Maw, hong ne hi. Tua hi in ah Topa Jesu i gennopna in ah bang hiam cih leh, a taktak a tua anlumte pen siampite bek i nek thei hi napi in, David le a lawmte a nekna pen kuamah in mawhsak lo. Tua hi ciang Topa Jesu in, no, David i cih pen Israel mite lak a dia mi thupi mahmah, kumpi lian penpa, Israel gambup a kipsakpa, tua David thu a kigelhna mun note mahmah in ah na bulphuh mahmah uh, na dinpih mahmah uh, Lai Siangtho mahmah in zong mawhsak lo ahi a leh, mate, mawhsak lo ahih leh, hih lai-ah David sangin ah a lianzaw om a, maw, a lianzaw om hi, ci-in ah Topa Jesu in hih lai-ah a khatna ah, writings, thuciam lui panin ah nana thuhilhna thu kimu hi. Tua in ah Lai Siangtho mahmah in zong David mawhsak lo ahih leh, bang hangin ah hih lai-ah gilkial a om ka nungzuite nasepna pen mawhsak ding na hi uh hiam? Tua in ah khat veivei tak ciangin ah, i buainate pawl pen Lai Siangtho bulphuh lo i hih man zong tampi tak om thei ding maw? I pawlpi sungah Topa Jesu in ah hih dan a Pharisee-te in ah a mawhsak takteh gen ding tampi tak nei kha ding ahi ve Topa Jesu in ah. No zong na tua ci ve ua, a genna zong tampi tak om e. Hankhuk khawng tawh a genna om e. A hiang Topa Jesu in tua banga a gen sima pen Lai Siangtho mah na khok den e. Tua hi ciang i foundation ding pen Lai Siangtho hi cih bel nakpi takin ah kip semsem hi ci-in ah ngaihsun hi. Tua ciangin ah Paulu mahmah zong mate, thu khat peuhpeuh a gen ding cianga, Lai Siangtho lui mah na na la kik tangtang e. Lai Siangtho mah na bulphuh tangtang uh. I Topa Jesu mahmah in hih lai-ah Topa, Lai Siangtho mah bulphuh in ah, Lai Siangtho mah Pasian kammal ahihna Topa Jesu in kipsakna zong hi in ah, hih no i hih banga nong mawhsak uh pen Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-a mate, na up mahmah uh, na muan mahmah uh, gentehna banga Sadusi-te bangin pen tua thukham nga i cih Piancil pana thuhilh kikna tua bu nga bek a sang ahi ve, Sadusi-te in ah. Tua hi cianga tu laitaka pawlkhatte bang Sadusi-te bang liberal-te hi na ci e maw? In, a hianga hih Topa Jesu in a khohna mun lian pen tua law i cih bu nga pan hi lo in ah, writing i cih tua tangthu dana kigelhna sung pana Topa Jesu in na na la kik in ah, kammal a khatin gen hi ci leng Topa Jesu in law teng bek Pasian kammal a sang hi lo a, writing panin zong na la hi cih tak ciangin ah, Lai Siangtho lui khempeuh pen Pasian kammal ahihna zong Jesu in a sang na hi in ah, tua Lai Siangtho in David i sepna bawlna pen mawhsak lo hi leh bang hangin ah hih bangin ah mawhsak thei ding na hiam ci-in ah, na na gen hi. Tak ciangin ah a neu 5na panin ah 7na sungah bang kimu thei ding hiam cih leh, Sabbath le Pasian biakna kitukalh lo hi ci-in ah tua gen nuam lai hiam? In ah leh Topa Jesu in ah ahih kei leh mate, thu dang khat tawh na na gen to in ah, Sabbath ni-in siampite in biakinnpi sungah Sabbath ngeina a palsat uh hangin mawhna in kiciamteh lo ahih lam thukham laibu sungah sim ngei lo na hi uh hiam? Hih siampite bek i sep theih ding meihal biakpiakna Sabbath ni-in ah a zah nih banga tam hi ci mawk ahi ve. Gamlak Vana a lian 28, a neu 9 panin a 10na maw, tua ni-a a sep ding uh kigen ahi ve. Tua hi-in ah Sabbath ni-a pen a tunga den a i genna mah banga meikhu khusak lo ding cihte zongin e. Tedim ah a om ngei, zia pawlkhat om nin mate, zia thawnpi bangin tel mahmah in um in tua galkap tualpi khangah tua ka khuapihte uh, amau Yahweh pawlpi kici in ah, tua lenggah neite, ngakhuk neite, tua khuataw a, tun bel amau zong a pate ung nusia kei ta in ah, tuate bang e, amau Yahweh pawlpi hi ngiat mawk ahih cianga, kigin ni peuhmah pen amau bangmah sem vet lo, meikhu zong khu vet lo e. Tua a hang ka theihna bel amah Tedim ah pen mate, nidang lai tui haksa ahih cianga, kigin ni sim pen i puan sawp kisil a kipai den ahi ve maw. Amau tui tam ahih cianga, Sani ni peuhmah, kigin ni peuhmah amau an zong huan lo, bangmah sem lo e. Biakpiakna bek a zang lian uh. A ante uh pen a zan ni a a huansa uh ahi ve. In ka gen nopna bang hiam cih leh, Tua bang ahi zenzen hanga hih Sabbath ni pen nasep ding tamzaw, a zah ni banga tamzaw hi napi inah, hih lai-ah Sabbath ngeina a palsat hangin, cin aw, Sabbath ngeina, tua ciang Sabbath ngeina le pen tua ni pen tawlnga ding, Pasian bia ding ahi ve. Ahi hang amau tua palsat, hih lai-ah palsat cih kammal pen maw, a khauh mahmah hi ci ahi ve. A Mang lai-ah pen profane cih khat hi inah, ahi hanga a Greek ah pen khauh mahmah hi ci ahi ve. A mawh, hih a kammal pen gentehna bangin ah, Lai Siangtho mun dang khat bang a kizang hileh a khauh mahmah kammal ahi ve. Thukham palsat, palsatna lianpi, mawhna lianpi. Ahi hangin ah ci ahi ve. Tua bang ahi hangin ah mawhna in kiciamteh lo hi ci mawk e. Tua ciang Topa Jesu inah Lai Siangtho pana na gen kekkek, na gen kekkek e. Kipum nial cihte pawl Topa Jesu na na zang het lo inah maw. A kisap le man na na pelh ziau ahi zongin ah, ahi kei leh Lai Siangtho pana na na hih kekkek e. 19na bang tung leng mate. Topa Jesu inah nupa kikhen vai bang a gen tak cianga pen a Greek te i, a Romans te i cih dan ngeina khawng na na zui lo inah, piancil, original plan ah bangci bang inah na na kigen hiam cih khawng na na hih to ve Topa Jesu in. Hih lai zong Topa Jesu in Lai Siangtho mah na na khok ngekngek. Tua cianga hih ka sim tak cianga pen kei zong tampi tak tha ngaihna ka kibawl phat ding zong tampi tak om e. Ei pen kipum nial cihte pawl tam inah, ahi kei leh bangci dia, thu kician lote pawl khawng e. Tak ciang dena ka gen nam mah banga i kinialte pawl pen i telsiam loh man na hi inah, telsiam leng pen a lem mahmah ding thu pawlkhat pen bangci dia, Topa Jesu le Pharisee te pen Sabbath vai-ah a interpretation uh kibang lo inah, Topa Jesu in bel a pat pana Lai Siangtho i gen dan consistency taka na na hih to inah, ahi hanga hih Pharisee te in pen amau i ngeina khawng tawh na na interpret to ahi cianga tampi tak hong kigamla hi maw, kigamla. Tua ciang ei zong Lai Siangtho i base kei le pen sawtsawn le a kigamlat tektek ding dan ahi ve. Tua hi inah, hih lai Topa Jesu inah tua Sabbath ni inah hih bangin ah, siampite inah a ngeina ahih leh biakpiakna pia ding, tawlnga ding hi napi in, ahi hang amau thu tampi tak, sep ding tampi tak om zaw, ahi hang tua pen mawhna inah kiciamteh lo ahih lam thei lo na hi uh hiam? Ci maw? Tua ciang Topa Jesu in, ken kong cih inah biakinnpi sang a lianzaw hih lai a om hi. Hih lai mun san takah biakinnpi le, biakinnpi cih bel a thupi mahmah hi ve. Judah mite adinga bang hiam cih leh Topa i ompihna, Topa i ompihna kilatna mun. Gentehna inah Solomon inah biakinnpi hong lam ma ciangciang pen Israel mite gamlak vahna banga hong lam ciang tua biakbuk kici in tua hun lai-a, tua biakbuk tabernacle pen a pai ding tak cianga siampite inah hoih taka hong bawl inah, khep sitset ci mai ni, khep inah hong bawl inah pua uh. Tua banah Topa inah khawl vo hih lai-ah cih cianga khawl lam inah Topa ompihna a thupi mahmah hi ve hih biakbuk pen. Tua biakbuk sunga thukham 10 kici, tua thuciamna singkuang om inah, tua sungah thukham 10te om ei, Aaron i ciangkhut le manna om inah, tua pen Topa i ompihna kilatna hi inah. Tua ciang hih siampite le hih biakbuk pen kikhen thei lo. Bang hiam cih leh siampite i nasepna mun pen tua mun ahih cianga. Tua ciang Topa Jesu in hih lai-ah no biakinnpi ah Pasian ompihna kici tua biakbuk ah siampite inah Pasian nasepna pen sem, Pasian na sem in, ahi hang tua pen no mawhna ngaihsun lo na hi ve uh a, a man mai ve maw? Tua pen nasep hoih ahi ve, biak mite i mawhna adinga biakpiakna pia thumsak cih pen nasep hoih. Tua cianga pen hih gel pen a kitukalh hi lo napi inah, ahi hanga Topa Jesu i nasep hoih bawl te pawl tak cianga pen amau hong mawhsak in, ahi hanga Topa Jesu in hih lai-ah biakinnpi sangin a lianzaw hih lai-ah om hi. Biakinnpi i cih pen Topa Jesu i ompihna kilatna hi in, ahi hanga tua sanga a lianzaw hih lai-ah khat om hi, kei om ing. Tua siampite i sepsep, amah siampite i biakpiakna i cih pen kum khat sung mawhmai ci hi lo zaw inah a khuh bek ahi ve, covering, a khuh bek. Tua hi ciah tua khempeuh i etsakna pen Topa Jesu hi inah, a biakinnpi mahmah i etsak zong Topa Jesu in. Ahi hanga tuni inah, tu inah Topa Jesu pen a mi mahmah a, God incarnate, mihing hong suak, mihing hong piang Topa Jesu Pasian pen tun om ahih cianga hihte sangin ah lianzaw hi. Biakpiakna, biakinnpite, tak ciangin ah siampite i nasepnate sangin ah a lianzaw hi lai a om ing. Johan a lian 1, a neu 12na sung pan khawngin i et tak ciangin, sorry, a lian 4na, 6na sung khawng pan i et tak ciangin ah tua Pasian pen eite lakah hong om hi ci ve. Tua om cih, dwell cih kammal pen tabernacle tua kammal a kibangin ah, biakbuk cih tawh kibangin. Tua biakbuk i cih pen Pasian ompihna hi in, a hiangah tun tua Pasian ompihna bek hi nawn lo, a Pasian mahmah hong om e. Amaute lakah om e. Hih Topa Jesu in ah Sabbath vai a gen laitakah a tua a Pasian, mihing Pasian mahmah pen amau lakah a om hi mawk ahih ciangah. Tua ahih manin ah, hih nasepna tuamtuamte sangin ah a lianzaw hih lai-ah om hi. Tua ahih ciangah a kisai lian tam bel thei keng in ah, Mate a lian 17na sungah mel kilamdanna ci-a hong om hi ven maw. Tua lai-ah Mosi le Elijah hong om ahi ve. Tua Mosi le Elijah om in ah, Lai Siangtho siamten a gen ciangin ah nih le thum om in ah, a hiang tua lakah kei i san theih zawk, a nih a bel sang theih, a hiang kei i pahtak zawk bel Mosi pen law i representative hi in ah, Elijah pen prophet te i representative hi ci ve. A hiangah Pasian in ah tuate nih hong kilak in, a hiangah Pasian bang ci a, ama thu na mang un ci e. Tua ahih ciangah law te i, prophet te i point pen Jesu ahih ciangah, tua law te pen prophet te i sangin Jesu thu ngai zaw ding hi ta hi ve. Tua ahih ciangah hih lai zong Topa Jesu in tua kamsangte, biakbukte, a tuamtuamte sangin a lianzaw kei, mate, aman kei a cih lian lo in ah a lianzaw khat om hi. Tua ahih ciangah Jesu pen i biakinn taktak, i temple taktak na hi. I temple taktak na hi. Tua hi in ah, tua ahih ciangin ah hih biakna vai-ah nasepnate zong kitukalh lo ahih leh, tua biakna vaite i gen a point thu, a gen uh, a kawk den thu ahi kei hih lai-ah om ka hih manin ah, ci-in ah Topa Jesu in ah a neu 5na panin ah 6na ciang na na gen in ah, na na gen maw. Tua ciangin ah a lian a neu 7na ah bang na na gen leuleu hiam cih leh, Sabbath le maw, Sabbath le mercy, hehpihna, hih lai-ah hehpihna ci maw. A hiang Sia Pau Lian Mang in mercy pen hehpihna ci lian lei kei le kilawm, a hiang na en kha kei cih ciang ding tua pen, sorry. Tua pen a tonkhawm ding hi ci-in ah nambat thumna gen nuam hang maw. Tua hong nungtolh kik pak leng, nungtolh kik pak leng. Hih lai-ah biakinnpi a neu 6na ah, meng pai tai. Biakinnpi a cihna ah, tua biakinnpi a cih mai-ah, mate, the temple a cihna mai-ah article khat om in ah, tua ciang lianzaw a cihna zong tua teng pen neuter hi ci maw. Tua ahih ciangah hih lai mun sungah a genna, Topa Jesu ama i person, ama i mihing hihna, Pasian ahihna bek hi lo in ah, ama i sepna, ama i messianic ministry, ama i kingdom na khempeuh pen tua biakinnpi tawh kisai biakpiakna nasepna khempeuh sangin lianzaw hi ci-in ah a gen nopna hi ci. Tua article te, neuter te in maw. In tua hi in ah, sangte pawl om leh den tak ciang a tel zaw gen thei in ci-in aw. Hih language i sinna i a phattuamna ci ni maw, ama i emphasis tua dan khat hi ci-in ah, commentator te in ah na na gen hi. Tua hi in ah Topa Jesu in ah a lianzaw om hi ci-in ah na na gen in ah, a neu 6, 7na pan 8na bang gen hiam cih leh, Sabbath i cih leh, Sabbath i cih leh, hehpihna i cih pen a tonkhawm ding hi, a kitukalh ding hi lo. Dena i cih Sabbath i cih pen Topa in ah a nasepna pan ah a khawlna hi in ah, a hiang amah a piansakna a khawl bek hi in ah, eite i hong providential care pen amah a khawl hi lo ei ve. Ahi na, a zenzen a khawl hi leh pen tuni a ei zong pen vut le vai suak mang khin ding e. Creation bek ah a khawl hi in, a hiang ah hong kep hong cinnate pen tuni dong a paitan suak ahi ve. A kizomzom lai ci ni. Tua mah bang a Mosi hun hong tun tak ciang a ni guk sung na sem ding in ah, ni sagih Sabbath ni bel tawlnga ding ci-in ah, tua tawlngak ni pen tawlnga a nuamtak a om ding hi in ah, a hiang a dena ka gensa mah bang a hun hong paipai in ah, tua ni pen Israel mite a dia van gikpi khat hong suak e, burden pi khat hong suak e. In ah, a hiang a Topa Jesu in bang gen hiam cih leh, gangawh biakna sangin hehpihna ka deih zaw hi ci mawk ahi ve. Hosea a lian 6 a neu 6 panin 7na ah a kila kik hi maw. Dena ka gen mah bangin ah prophet sung pan ah a kila hi in ah. Tua lai-ah, hih lai-ah hehpihna kammal pen Hebrew ah chesed cih kammal khat na hi in ah. Tua chesed cih kammal pen God's covenant covenantal relationship, Pasian tawh Israel mite thuciamna tunga kinga itna, hehpihna cihna hi inah, kammal pen khauh mahmah, ahih kei leh thuk mahmah hi inah, tua Pasian in biakpiakna tuamtuamte sangin note tawh i kithuciamna mah banga hehpihna neih ding, itna neih ding ken a deih zaw hi veng aw ci hi ve. Hih i gen tak ciangin ah na lungsim uah bang suak leng tam thei keng inah, Samuel masa lian 15 hong suak lian e. Samuel inah Saul kiangah biakpiakna sangin thumanna ka deih zaw hi ci hi ve. Tua hi inah khat veivei tak ciangah en ei mihingte inah hih Pharisee-te dana a biakpiakna thupisak mahmah in a ianga a mi thupisak lo cih dan khawng e. Aina gen bel gen nuam het kei vengin a iangin ah pawlkhatte inah a mi sangah a min thupisak zaw e. I pawlpi min khawng sanga i pawlpi mite thupi zaw ahi ve. Taktaka a mi ahi ve, thupi zaw a mi. Tua hih tun bang ci tam thei keng inah, tu kum tak ciangin ah bang hiam cih leh Kawlgam zong a theite na gente hong hoih lo semsem ding ci ei cia, a diakdiak galkap vai ah maw, galkap kisap vai ah nungkum peka, nungkum academic year pek pana hih pen Lai Siangtho sang siapite a kipan lungnuam lo toto, Pasian muanna tawh a kihong toto hi inah, tua kawmkal a sang naupang tampi tak India aw bang aw a tai kek hi inah, tua sunga pen ka ngaihsut khat bang om hiam cih leh, aw, Pasian nasepna ministry i cih pen a Lai Siangtho context tawh gen leng, Lai Siangtho sang context tawh gen leng, sang innte building-te a hoih mahmah, i vanzat i facility-te a hoih mahmah napi a mi om kei leh a mawkna hi ei cih pen phawk semsem e. Tua ciang ministry i cih pen mi hi mawk ahi ve. Ei title-te hi lo, ei boih degree cihte hi lo, i ministry lian maw gol maw cihte hi lo, mi ahi ve. Mi, Pasian na i sep mi. Tua cianga Lai Siangtho sang khawng limtaka nei ding inah, a ianga a mi om kei leh bang cih ding? Pasian nasepna i cih pen mi mawk ve. A mite om kei leh koici banga na sem ding? Tua Israel, Pharisee-te inah a hehpihna cihte sanga a gangawhna thupisak zaw e. Thupi mah inteh tua. Aia Pasian in tua pen hih lai mun santaka a gangawh biakpiaknate a deih lo hi lo ei maw? I tel a ianga a thupi zaw cih om e, om den e. A zaw pen ei ve thupi. Inah Topa Jesu inah a Lai Siangtho mun lian gen, sorry, tel, gen thei pak kei veng, ka lungsim ah hong suak vat hi inah, kei sangin a nu a pa a it zaw ci ve. Nu le pa it lo ding hi lo, a it zaw. Cinopna i Topa sangin ah nate pen nusia zaw ding, na khempeuh sang i Topa it zaw ding cihna e. I nu i pate it ding e. I zi i pasal i tate it ding e. A ianga tua sang i Topa pen nambat khatna i koih ding Topa a deih. Hih lai zong biakpiaknate thupi a sa lo, hi masa lo e. A iang Hosea-te, tak ciangin ah Malachi-te, Zechariah-te en kik leng bel tua hun sunga Israel mite i biakpiakna amau i nuntakna, a diakdiakin ah maw hih saltanna pan hong tun kik tak ciang uh a, hong ciah kik tak ciang uh a, ama buaina pen idolatry hi nawn lo hi e. Israel mite buaina pen milim biakpiakna hong hi nawn lo inah, amau i biakpiak, amau i buaina pen faithfulness hong hi ta. Tua mah bel milimte bia ding, Baal kamsangte tawh hong buai e, kamsangte maw. A ianga tua hong ciah khit tak ciang uh a bel tuate tawh hong buai nawn lo inah, a ianga a diakdiak Malakhi sung mah leh siampite cihtak lohna, mipite inah a cihtak lohna cihte hong hi ta. Biakpiakna tawh hong kisai ta. Inah Hosea sungah zong tua dan mah bangah biakpiakna sangin ah hehpihna deih zaw ing ci lian ahi ve. Tua pen a thupi mahmah hi. Tuni inah i nuntakna ah i pawlpi Topa Jesu inah tua Samaritan mihoihpa a genna mate, siampite hong pai, Levi hong pai ci a gen ahi ve. Tua pana Samaria hong pai ci. Tua lai zong tua lai ah, tua lai hehpihna, siampite inah amau i hih context in gen le, siampite ka lai ka meihal biakpiakna piak ding mate. Levi inah bang ci a, ka lai sai, kei tua siampipa tawh ka nasep khop ding, ka sagawh ding, ka sagil bawl ding, a tuamtuam hi mai lo dia. A iang Topa Jesu inah tuate sangin ah tua hehpihna, tua hi cianga nakpi takin ah hih lai mun sintakah gangawh biakpiakna sangin hehpihna ka deih zaw hi. Gangawh biakpiaknate sangin Pasian thumanna ka deih zaw hi. Tua hi ciang Topa Pasian in vantung panin ah Hih ka tapa Jesu thu na mang un. Hih Jesu in bang gen hia? Hehpihna sangin ah, sorry, gan gawh biakpiakna sangin ah hehpihna ka deih zaw hi, cih thu thei hi leu cin, hih a khial lo mipa, a khial lo mipa pen a neu khatna ah Jesu a pai hi, a neu nihna, en in na nungzuite ci-a Topa Jesu a mawhsak uh pen hong mawhsak lo ding hi uh teh a ci ve. Tua hi-in ah khat veivei tak ciangin ah eite mahmah zong e, Lai Siangtho in ah hong gen lopi khawng ei i panna lam pen pang nuam lo liangin ah i hih gawp om thei e. Tuate zong a kidap huai simsim khat hi ci-in ah ngaihsun ing maw. In ah tua hi-in ah i lai mun san tak ah, Pharisee te i bat lo ding suak ve maw. Khangthak Pharisee te i bat lo ding suak ve. In a neu 3 pan 4, 5, 6, 7 hih sung tengah Topa Jesu in ah dena ka gen nuam mah bangin ah the prophets, prophetic pan, law pan, the right things a kici panin ah hong kho in ah hong la in ah Pharisee te pen hong hilhcian mawk hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah hih teng pen a kikim in ah Pasian kammal hi, san ding hi, ci-in ah hong gen cian zong hi-in ah, tua panin ah Pharisee te i Sabbath tawh kisai a telsiam loh ziau zong hih Thuciam Lui Lai Siangtho tungtawnin ah hong hilhcian hi, ci-in ah kimu thei hi. Tua ahih manin ah eite zong thu khat la khat peuhpeuh i kihilhciatna, i kigencianna ah i textbook ding pen Lai Siangtho mah hi den ding, tua nakpi takin thupi hi. A dang tuamtuam, i et theih ding tuamtuam tampi tak om ding e. Ahi hang a Lai Siangtho mah nambat khatna ahi tawntung ding, tua nakpi takin thupi. Bang hiam cih leh mihing tapa in Sabbath ni zong a ukpa hi, a ci hi. Mihing tapa, Topa Jesu in ah mihing tapa, mihing tapa, mihing tapa. Mate, ama i mihing hihna, mihing tapa hihna, Sabbath ni a ukpa, Sabbath a bawlpa, Sabbath a ukpa, tua Sabbath a bawlpa in ah Sabbath ni pen mihingte gim nading hi lo, mihingte i vangik kisuan nading hi lo, mihingte dam nading, mihingte hoih nading, mihingte tawlngak nading hi, ci-in ah na na gen hi. Den tak ciangin ah a neu, a nuai lamah gen suk lai ni in ah. Tua hi-in ah Topa Jesu pen eite a dingin ah i Sabbath hi ci leng kici thei. I Sabbath ka cih nopna ah eite i tawlngakna, a neu, a lian 11, a neu 28 ah, vangik pua gim mite hong pai un, ka kiangah tawldamna. Pharisee te i offer thu ahih leh mihingte i zuihzawh loh ding vangik mahmah thu hi a, a hiang Topa Jesu in ahih leh ama i offer, ama i piak bel ahih leh vanzanna, vanzanna, vangikna pana tawldamna, vanzanna hi-in ah. Hih lai hih, hih thu thum teng bekbek en leng zong Pharisee te i genzia, Pharisee te i telsiamzia pen mite adingin ah vangikpi, ai thei lo thu khat na hi. Ahi zongin Topa Jesu in ah eite adingin ah hong sepsakna hangin ah Topa Jesu pen ei ading i Sabbath taktak, ahih kei leh i temple taktak hi-in ah, ama sungah a om mite in ah nuntakna ngah hi, ci-in ah zong tua kiphawksak nuam hi. Tua tawh kizui mah in ah a neu 9na pan a i et tak ciangin ah Sabbath ni-a thupiang mah in ah, ahih kei leh a neu 1na pan a thupia, a neu 1na dena kong gen mate, tuucing ciangkhut sungah siapa in a gelh mah banga Sabbath ni-a biakpiakna pia dih hi, ci-in ah siapa in gen hi ka cih mah bangin ah zong hi thei lah lo maw. Tua Sabbath ni-a pai, a kizom suksuk zong na hi thei maw. Tua hi-in ah tua Sabbath ni-in ah kikhopna inn sungah ci maw, kikhopna dena Lai Siangtho thak ah vengkhawm a pai hi ci maw, vengkhawm pai hi ci. Tua leh en in, tua lai-ah a khut langkhat a si mi khat om hi. Hih lai khut langkhat a si bel a keucip maw, a keucip cihna zong kici thei in ah, amaute in Jesu a mawhmat nop manin, Sabbath ni-in cina damsak ding thukham tawh a kituak hiam, ci-in a dong hi. Hih lai-ah a key word bel a kituak hiam cih thu hong hi leuleu hi. Sabbath ni-a nasep hoih ding kituak maw, kituak lo? Sabbath ni le nasep hoih kituak maw, kituak lo? A hiangin ah Jesu in kituak lua hi, ci-in hong sem in ah. Judah mite i, Pharisee te i theihna ah, Sabbath ni-in ah a nuntakna a lauhuai mahmah mi khat ahih leh hon ding. Gentehna bangin ah sibup maw bang maw khat ahih leh zatui tawh bawl ding cih bangin ah amau phal lai ve. A yang amau ngaihsutna hi a khut langkhat a si mi khat, a khut langkhat a keucip mi khat ci bel. Bang ci dia, thusia bel thusia hi napi in a yang sih pah liang nading hi kei, emergency hi lo i takte cia amau ngaihsun ahi ve. Tua hanga Topa Jesu kiangah hih na hoih sep ding pen a kituak hiam? A langkhat ah Topa Jesu in a zing ciang zong a ngak thei lua hi ve maw? A taktak a. Ahih kei leh Topa Jesu hih panin ah paikhia hen la, a zing tak ciang a omna panin ah na dam o ci leh zong a dam thei lua hi ve. A yang den a i genna maw, a lawful, tua pen bang hiam cih ahih manin ah Topa Jesu in ah, tua ciang Jesu in amaute kiang, Sabbath ni-in tuu khat bek a neih kuam sungah kia leh a lakhia lo ding note lakah kua om na hi uh hiam? Judah mite in tuu pen thupi ngaihsut mahmah. Ahi hangin ah, mihingte peuhpeuh in bel ganhing sangin mihing bel thupi zaw hi bel ci tek ding ahi ve. Pharisee ten zong tua mah ci ding. Bang hiam cih leh amau zong Piancil a lian 1 a neu 26, 27 mah sim ding uh ahih ciangin. A yang a practical ah tua ci lo mawk e amau. Dena ka cih mah bang a, emergency si pah ding, sih nading dinmun a tung ahih kei leh bangmah cih lo ding, a zing ciang ngak ding cih hi mawk in. A yang a, a practice tak ciang a pen a tuu khat uh mang in ah gam ken lakah kia leh pen a la ding vive. A kam vua bel mihing mah manpha zaw lo ding hiam cih hi napi in, a yang a, a nasep, amau i sepna bel, a lettui a bel, tuu mah vei zaw cih khat om ahih ciangin Topa Jesu in hih bangin a nan gen. In ah, mihing sangin ah, a manpha zaw bel bangmah om lo hi ve. Tua tawh gen kizom in ah, tua, sanggampa siamte sangah professor sem numei, Emmons ci khat hi a, Old Testament professor maw, Old Testament theologian in ah, image in God ci khat hi va, man's in God is image ci khat laibu na na gelh in ah tua lai a, thu tuampi khat in ah tua bel, pasalte kipiangsak masa zaw ahih leh, pasalte kipiangsak ahih mana, Carmen Emmons ci khat hi e. A pronunciation a man kei leng telsiam vo. Pasalte kipiangsak masa ahih mana, pasalte numeite ukna nei ding ahih leh, pasalte a pian ma-in ah ganhingte piang masa hi ci. In ah, a yang tua bang argument bel pong piangsak kei ing, bang hiam cih leh mihingte le ganhingte a tehkak hi mawk in ah, a yang tehkak thei dingin a tuat kei ing, bang hiam cih leh, mihingte pen bangmah tawh kiteh thei lo a, piansakna khempeuh lakah a thupi pen, a dignity a nei pen, a sang pen ahih manin ah maw. A tua vai a gen nuam hi dihdih keng in ah, a yang in ah mihingte pen bangmah tawh kiteh thei lo ci a gen nuam hi ngei. Na khat peuhpeuh tawh teh mawkmawk ding pen hi thei lo a ci nuam hi ngei. In ah tua hi in ah Sabbath ni tuu khat bek guam sungah kia leh a lakhia lo ding mite. Topa Jesu i thugente na hong kitel mahmah e. A diakdiak Luka lian 15na mate, tapa taimang i cihna bangah tuu pen 100 lakah khat mang leh 99 pen nei ei ciangah ei bang hi leh pen tua 99 teng hih teng cidam peuh lo kici kha ding e. A yang a khat pen va zong kik vauvau cih mawk pen thupi ngaihsut mahmah hi ci kimu ai ve. Tak ciang zong Topa Jesu in hih banga tuu khawng a gen tak ciang tuu le Israel mite pen kikhen thei vet lo ei ciang tel pah lian ing e Topa Jesu gen nopna pen. In a contextualization i cih zong val lo kei peuh le a hoih mahmahna zong om maw. Phekphek sa a tel lianlian ding e. Tel lianlian ding. In ah tua tawh kisai khat gen to gawp pong leng, ka lawmte khat hi zong gen ngei khin mai ning in ah, phunomte maw, sanggam phunom ka lawmpa khat hi in ah. Tua pa in ah, khatvei Pasian thu kikum in ah, ka khua ah ci nupi khat a kum tam simsim khat, sia khat in ah Topa Jesu thu gen, ei tangah Topa Jesu in i mawhna hong puaksak in ah singlamteh tung si in ah tua i upa le hotkhiatna kingah hi ci in ah tua nupi tungah gen hi ci. Tua nupi nun pen tel thei mahmah lo ci. Ei tangah mi khat in ah pua dingin, ei mawhna pua dingin ah ei pen suakta ding ci pen tel thei mahmah lo hi ci. Amah ei khamtung lam pen lo kikuan mate, seng tawh van kipua cih pen mi kimi i theih ahih ciangah tua siapa in ah, pi gentehna bangin nang pen na khaw tawng pekpek pan vua antang ip khat pua to dingin ah, lel mahmah ding, tuk to kei dingin ah, tua laitaka tangval than mahmah khat in tua na van hong dawn lian leh na van a zang dia, a gik lai dia cia a gen lian leh tua nupi nun tel lian hi ci ve. Aw, tua dan maw cia tua pana piangthak hi ci e. Ka gen nopna ah a hun a mun a mual tawh kizui a genna zong a thupitna mahmah a gen nuam hi ngei. Topa Jesu in tuu a cih lian ciangah pen tel mahmah lian ding e. Tua ciangah tua mah bangah lenggui lenggah a cihte zong amau nisim a a kinah vawh den thute ciangah tel mahmah ding e. tel mahmah ding. In tua tuu khat bek a neih guam sungah kei leh a lakhia lo ding kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah tuu sangin ah mihing khat manpha zaw hi lo ahi hiam? Tua ahih manin Sabbath ni a pha bawl ding thukham tawh kituak hi. Sabbath ni-in thukham tawh a hoih, na hoih, na sep ding kituak hi. Bang hiam cih leh Topa Jesu pen amah kiang a zuan mite in tawldamna ngah, van gik khempeuh zangin ah, van gik khempeuh kisuahkhia in ah tawldam takin ah ama sungah kiom. Ahi hang Pharisee-te i piak, Pharisee-te i thukhun Sabbath ni-in ahih leh bel gimna, ahih kei leh tawlna, van tampi tak, thu tampi tak om a. Ahi hang Jesu i piak Sabbath, Jesu i gen Sabbath ni-in ahih leh tawldamna, cidamna, lungdamna, lungnopna, van gik khempeuh panin ah suahtakna hi ci-in ah kimu hi. Tua ciangin ah mipa kiang na khut zan in ci hi. A zan ciang a langkhat lam tawh kibang kik hi. Tua khit ciangin Pharisee-te paikhia in amah thah ding kikum hi. Tua in ah Sabbath ni in ah Topa Jesu in ah na hoih sep ding pen Sabbath tawh a kitukal a mu lo hi. Maw, Sabbath tawh a kitukal a mu lo hi. Tuni in ah Israel mite bangin ah i tan ding Sabbath pen hong kipia lo. Maw, kipia lo ci ni. A peuhmah in ah bulpat mahmah kik leng, a pongpong in ah Sabbath a kici limlim pen ei Gentile-te tungah hong kipia hi lo, Israel mite tung bekah kipia hi in ah. Ahi hang a tua nangawn zong Topa Jesu hong pai tak ciangin ah tua Sabbath-te, tua meihal biakpiaknate i a lim hi bek a, a taktak hong tun tak ciangin ah tua khempeuh bei hi ci-in ah Galati a lian 2na sungah Paul in ah nong na gen hi. Tua hi in Topa Jesu pen ei a dingin ah i bang makim, mete i bangkim hong hi in ah, thukham 10 teng lakah Sabbath lo ngal kigen kik gai ve. Thukham, thuciam thakah. Ahi hang Sabbath bek kigen kik nawn lo in ah Paul mahmah in tuate pen mete ni kha det kha a tuamtuamte pen a lim bek hi. A lim ahih ciang mang thei ve. A lim ahih ciang mang thei. Shadow ahih ciang a i limte zong mete mang thei. Ahi hang a taktak pen hong kilang ta, hong om ta. Gentehna Topa Jesu, Paul in ah tua Galati laigelh a gelh banga bang Topa Jesu pen vantungah a kah kik hi suse nei ve. A mi taktak hong om ta, a mi taktak hong om khin ta ahih manin ah Topa Jesu in ah Emmaus, Emmaus hi zaw, Emmaus ci mete, Emmaus lampi a a paite kiangah, no pen tua a thukham sung tengah thu kigen teng bek tawh na buai lai uh cin, ci maw. Sawltak a lian 19na ah, Paul in ah tua tuiphumpa Johan i nungzuite 12te kiangah, ka lai mawk, no a tuiphumpa Johan i tuiphumna ciang bek tawh na na om lai uh ci, ci-in ah limtaka hong gen tak ciangin ah hong piangthak kei in ah, pau tuamtuam tawh pau kei hi ci ve. Ka cihnopna ah tua thukhamte i etsak pen a taktakin hong om khin ta ahih manin ah tuate kisam nawn lo a. A Topa Jesu mahmah in zong Mate lian 5na sungah thukhamte a susia dinga hong pai hi lo, a kicingsak dinga hong pai hi. Tua ciangah Pharisee-te in ah a gen thu le Jesu thu gen pah mah lam zong pen hong kitukalh mahmah e. Pharisee-te ngaihsutna pen tua ni in ah cina hong damsak in ah buhvuite zut in ah hong nek takteh thukham palsat hi ci-a a gen laitakin ah Jesu in kei tuate susia dinga hong pai peuhmah lo, kei a kicingsak dinga hong pai zaw na ci. Tua ciah Jesu pen eite kicinna, na khempeuhte i kicinna ahih manin ah tuni in ah tua Jesu pen i up a, i muan a, i san takpi a leh eite adingin ah i Sabbath rest hi ci-in ah, tua a thakin zong kiphawksak nuam hi hang. Tua hi in tuni in ah hih Jesu in ah biakinnpi ahi zongin ah Sabbath cihte a ukpa hi ing, tuate sangin ah a lianzaw pa hi ing a cih tak ciangin ah i theihtheihsa ahi zongin ah amah pen Pasian ahihna, thunei penpa ahihna hong kigenna zong na hi in ah, na telsiam nuam pah uh hileh ci ding maw? Ahih kei leh telsiam uh hileh a tel mahmah ding uh ahi ve. Biakinnpi sa a lianzaw hi. Bang hiam cih leh amau i mitmuhna ah biakinnpi pen a lian pen, biakinnpi pen Pasian ompihna ahih ciangah. Ahi hangah Topa Jesu in ah kei pen direct a mate, Muslim te in a zak nop mahmah uh. Jesu in direct in ah kei Pasian in a cihna om kei a cih cih mah bang a, a direct a a gen lo bek hi in ah, a hiang a tel thei uh hi leh pen a tel nading uh tampi tak om ahi ve. Mate, tua hi ciang a tua Jesu pen na khempeuh, na khempeuhte sangin a lianzaw ahih manin ah tuni in ah amah i up, i muan, i suan a leh, hih thukham tuamtuamte i hong suat vangikte panin ah tawldamna, vanzanna hong pia thei amah hi ci-in ah tua kiphawksak nuam ing. Tua ahih manin ah tuni in Sabbath ni in ah na hoih sep ding kilawm hiam? Kilawm lua hi. Sabbath ni in ah na hoih sep ding a kipawlkhawm hi a, Sabbath ni le biakpiakna zong kilawm takhawm in ah, Sabbath le hehpihna, mercy i cih zong a tankhawm den ding hi. Tuni in ah a pawlpi nei, mate, a pawlpi nei Jesu sangin ah, maw, a pawlpi nei Jesu sangin ah, a pawlpi tuamtuam, activity tuamtuam, a pawlpi i bylaw tuamtuam, a tuamtuamte i buaipih zawk khak hun zong om thei. Tua ciangin ah, dena i cih mah bangin ah, a mi sangin ah a tuamtuam khawng i buaipih zong om thei. Ahi zongin ah tuni in ah a mi ahi a Jesu mah i buaipih ding, a Jesu thute mah i buaipih zawk ding tua nakpi takin thupi a, tua a Jesu sangin ah a kawkna a limte bek tawh zong khawltan suak lo a, tua a Jesu mah i muh theih ding pen nakpi takin ah thupi hi ci-in ah tua teng tawh mate tuni kithapi-a hi ni ei, lungdam mahmah ei maw, lungdam mahmah ei. Thungetna nei pah ding nia le, ci dan khat ia. Aw, den deuh ciang ci ni, Sia Gin. Aw, sorry. Thunget ding lawp lawk kha kai ciang, sorry, sorry. Lungdam ei, Sia Gin, kician peuhmah ei. Nong gen dan zong luang ei. U Muanpi in bel nel teh ang ci nuam in teh. Na zak nop loh ding hang. Ina, ya, luang ina zong nuam, i ngaih dan zong nuam. Saupi vei kingai zo in ci, zan thapai kingai zo in ci, tua na thu gen bel maw. Na zi bel hampha ei. Ina bangbang hi leh, i thangahnate, a kei leh i dot beh nop maw, tua tungtawn a i phawk thak, a kei leh i sin thak om leh, tua ding hun khat hong pang ni maw, Sia Gin tungah ang kup beh nop om nak leh. Ang kituh hadat vo leh. Om pak kei, ken kong gen masa dia. Ken kong gen masa pak ning in la. Tua tungtawn a ka sin thak khat pen, i Pasian pen thuciam lui le thuciam thak Pasian a kibang ahihna khat hi a thak a phawk ing ei. Bang hiam cih leh Jesu in a thuciam lui hong gen kik in a, thuciam lui sunga thute thei hi leu cin, ahih kei leh tua thu um hi leu cin, hong sang ding hi uh teh cih dan piang khat a hong gen kik ahih ciang a, thuciam lui sunga Pasian pen hehpihna a na nei na ahihna, gentehna David te bangbang mah cih lo ahihna, ompihna an lo a nek hang a, tua khong ka et ciang a, thuciam lui a Pasian pen tuni a i Pasian mah, thuciam lui a Pasian pen a hehgawp Pasian ci hi lo in a, a mihingte pen a thuciam lui lai i lungtang na na sia lua ahih ciang a, thuciam thak ciang Jesu hang a lungtang thak hong luan, Jesu in a thuciam thak, covenant thak hong puak ahih ciang a, i Pasian a kibatna thak a khat vei phawk ing maw. Ina, tua khit teh mihing pen thupi ngiat ahihna Pasian a ding a, en a nengnengte, a mihing lo dangteng thupi sa, a pawl, a min khong thupi sa, ministry khong kisem in a hiang mi ki-it lo cih khong om thei lua, ei ngiat zong. Tua hi ciang Pasian in a, Pasian nasep i cih pen mi it nasep ahih ciang a, mi it kei a le Pasian nasem ki hi lo. Thugen i siam hang a, thuhilh i siam hang ci ni maw, ministry lianpi nei hang a, Pasian nasep i cih pen mi it nasep ahihna pen a thak a khat vei phawk ing ei. Lungdam ei, Sia Gin. Cian ei. Lungdam ei, lungdam ei. Hong hai ngei Sia Siang ngei, kei zong ei, tung nente. Ena, i context dan tawh nong ngen tak ciang a hi leh, tena na cih contextualization bawl ding na cih. Tua bel thupi mahmah e maw i. Kei zong thupi ka sak mahmah khat hi na. Tua leh a mi thupi zaw na cih cih ciat maw. I tangthu en kik leng a mi kithupi sak lo in a, pawlpi kithupisak, ngeina khong kithupisak, awkaih khong kithupisak in ah tua teng tawh kikhen ngeingai in ah, a kikhen huai lo teng maw. En ah kei bang ka lamet khat bel tua i thungen dante khong ka ngaih tak ciang a hi leh, ei le ei khang a bel nasia kik vak ei maw, ei mite bel ka cih khat ka lungsim ah om ei. En ah i ngaihsut khat maw. Tua dan khat i tangzai zaw ci ding maw, Topa Jesu lungsim nei ta ci ding maw, tua dan khat in a ngaihsun. Kong dot nop ahih leh hi, Topa Jesu in ah Johan a si a zak tak ciang a hi leh ngamdaihna paikhia ci sese. In ah a nungzuite zong a lungnuam lo ci ding maw, a dang khat ahih leh i bang hi a, a kithah ding lau ai tam maw khat in ah bang hi a, a hiang Topa warning pia ci ding hiam. Topa Jesu na ngenna khuavak om lai teng a sep ding maw, ka sep ding teng ka sep ding hi, sep theih loh hun ahi, khuamial hong tung ding hi cih khong a dawng napi in ah, a hiang hi tak ciang a lah ngamdaihna pai ci sese maw, bang a cih nopna ai tam cih khat leh tua tak ciang Sabbath ni na sem lo ding ci, i ngalte zong do lo ding ci in ah, tua leh hi AD 66 a kipan 70 kim a hi Rome te i hi a bang khat na uh ah, a taktak ci leng tua tungtang ahih leh i Jew te in ah amau i sia khong a kaihna khong uh ahih leh pua zo lo ci ding maw, gentehna in ka cih nopna ahih leh Jew te i pat ci zaw ding maw, ka cih ciang ahih leh hong kido a le do kik lo ding cih hi ven maw, i Sabbath ahih leh. In ah thuak zaw mai ding, i Sabbath zahtak i tak ciang a si ding ci in ah. A hiang hi Jew te i dan ahih leh hi bang hi a, i sia piak ding tampi tak na kai, sia tampi tak na kai uh in ah, tua siate pawlkhat bang hi leh hi temple tax a ci hi, biakinn tax bang hi leh, i tua pen biakinn om nawn lo tak ciang tua pen phiat in ah, amau i bang hi a Rome te i pasian Jupiter biakinn lam nading a tua temple tax te pen piasak e. Tua dan hi na tu tak ciang a hi leh khat i amau mi kim ci ding maw, i kum 14 pan a hi leh kum 65 ciang a hi leh i tax la e maw. Tuate khong thuak zo lo in amau taih kik e maw. Ina tua leh interpretation dang khat zang tau ai tam cih khat cih nop, a kong dot nopna hi e. Lungdam ei sia. Tua nong gen ciang ken bang theih bena nei zaw mawk ing ei, kei kong dawn ding sangin a maw. Tua dena mi thupi na cih pen ka phawk kik khat hong gen pak ning tua, 2018, 2018, October, November khawng ai tam maw. Ina, tua lai pen bel, tun zong tua ci mai nge, a yang mihing bel i passion a khauh mahmah hun om tek e maw. Ina, bang ci dia, tua rang khat om tek ci lang. Ina, Bible study khawng ka neih ciang vua, ko bang ci dia, Presbyterian e maw, Presbyterian ina. Te ciang a, li le nga maw, pasal tengteng ci mai ni, i numei pa lo bel hi kei ina, pasal tengteng li le nga guk bang a om thei pen. Tua rana, press luat ciang a, a tawpna tak ciang a, hong pai nawn vet lo e, ka lawmte hong pai nawn vet lo, hong pai nawn vet lo ina. A nung a sawtna tak ciang a, phawk kik e maw, phawk kik ina. Oh, hih pen, i mettat dan pen kikhial e. En i upna ai zong ina, bang ai zong ina. En tua cih lo kha ina, a mi tak ciang a, a ya lamte tak ciang a pen. Bang cia, thupi sak lo ci ding maw, ai kei le, tua rang khat a ngaihsun e maw. Ka cinopna ah, khat veivei ciang a, ei i sanzia, ei tawnzia cite pawl kithupi sak lo kha e. Tua, i debate khawng a kigen mete. Debate bel zo kha ni cin, a mi pen lel, a mi pen shong shong ni te mete. Loss ni te a ci dan a gen. Tua tuak sitset e ko. A debate bel hi lo. A yang a, a mi pen thupi zaw hi ci maw, number khatna i koih kei a, ai le bel. Tua nong gen tak ciang a ka phawk kik khat maw. Ko zong ka kisik mahmah uh le, ka lak kik thei lo uh hi ei tua khat maw. Ina, mi tampi tak hong lunglut mahmah hi napi in ko i siam loh mana tua teng in hong nusia mang e. Tua khat ka tuak sisa 2018. Ina tua dena, Johan vai pen bel, nungkal lamin a maw, hih Zoom a panin a kigen kha ngel in cina, tua nana en et kiksak in cina tua ong ciang lo mi ngei, ya, thawnpite zong in ah, lawmte in ah, kalsim a upload ahih manin ah hih Bible Zoom a ci-in ah YouTube panin ah na na ngai kik le cin, tua la hong gen kha in om ing mate, gen in om ing. In tua hi hen la, tak ciangin ah tua Judah, tua dena tawh kisai bel zong nang gen zong man thei mah inteh, man thei mah inteh. In ah ken tak ciang a bel hih a Sabbath tawh kisai a, tua dan khat na na hih na na en pak in a Sabbath pen hih lai mun sung tek ah, Sabbath ni a, lawful hiam, lawful lo hiam cih dan khat. Ahih ciang a ken tua ciang bek na na en kiukiau e, na na en kiukiau in ah tua a diakdiak in ah, hih a Sabbath pen amau, Mosi a kipiak a pen a na zuih suksuk uh ci nei, dena ka cih tua silent year sunga, hia lama Antiochus te pawl in ah hong do tak ciang uh a amau, dena ka gen mah banga tua Babylon pana hih pen, ei pen, thukham i cihtak loh man ahi zongin ah, a tuamtuam panin ah hih dan a saltang hi hang cih idea khawng hong om ahih ciang a, tua hun pana amau thukham khawng thupisak mahmah in ah, tua Antiochus a cipa bangin ah, a Sabbath ni vua amau i biakinn sungah voksa khawng tawh, Zeus pasian bia cih khawng hong om sese e. A hiang amau hih pen thupisak lo ahih ciang a tua ni bel amau do vet lo zaw in ah thuak zaw cih dan. A hiang tua dan i cih tak ciang a, a ni dang tak ciang do vet lo cihna hi lo. A hiang a i gen nop in a Sabbath specific a ka gen nopna maw. Tua ciang Pompey in zong ah Jerusalem hong do tak ciang a, a tua ni a do in ah ama idea khat ngai lo dia maw, tua dan khat a hi. A hiang a zing a thai a do vet lo cihna hi lo maw. A hiang a tua ni tak ciang pen amau thuak zaw cihna lam khat a gen nuam ing. A hiang tua na gen zong man mahmah kha inteh. Ken ka na study to loh khak man ci ni, den tak ciangin ah kikup to thei e maw, lungdam ei. Sian Lian. Nong kuppih, nong kial lungdam ei. Ya, kei zong ka thungana maw, bang e a masa in na gen Jesu pen Sabbath hi, Sabbath pen Jesu hi ci. Na gen pen ka thungana nang Sabbath na gen na a siangthona le, bang ci ding a siangtho nuntakna. Siangthona maw, tua i ciangin ah, bang ci a Sabbath pen Jesu ginangsak mahmah i leh. Kong lam e Sia Gin. A heh bel hi sam kei te maw. Tha ngah mahmah hang ei. A neu 7na i gen laitakin ah i ka phawk khat in ah i biakna vai, biakna vai teng bek khat veve na kibuaipih kha in ah a biakna pen na kingaihsak kha lo zel. Very religious but not spiritual. Biakna vai tan a kibuai kha, a kikhop khawng, sumpi piak khawng, cih teng khawng, ki-awlmawh, kivei, ahih hang a biakna taktak, Pasian taktak khat veve kibia kha lo ahi tam cih bang i biakinnte hi ta leh, mimal a hi ta leh, tua khat ei mi sungah ka muh khat, i khan theih lohna uh khat ci mai ni. Tua khat ahi tam cih bang zong phawk kik ing in ah, tua ciangin ah Jesu pen Sabbath hi in ah, Sabbath Topa, Sabbath pen Jesu ahih leh Jesu nei peuh le hang ei kitawlnga ding hi, kitawldam ding hi maw. Cih khat tuni in ah phawk thakthak hang in ah, bangbang puak gik i nei ta zongin ah tua Jesu pen i neih leh amah i Sabbath hi, amah i tawlngakna hi cih khat zong tuni in ah tha ngah kik mahmah ing ei, lungdam ei. Lungdam ei. Sagihna, tua nong gen tak ciangin ah kei zong ngaihsutna tampi tak khat hong neisak kik ciang lungdam ei, Sia Cin. En, ya. Papite mah na sia ei. Manga le U Muanpi in zong gen vet aw. Papite. Mah. I a nihna le a thumna ci mai ni maw. A nihna le a thumna khat nih thum. Tua hong genna tungtawn pana ka phawk thak khat thu hi leh bang hiam cih leh, a gamta pen, a gamtang pen bang ci ding a, nungzuite hi napi in, a hiang a pen a kimawhsiat ding ciang pen Topa Jesu kimawhsiat, Topa Jesu kiang kiko i cih ciat kha se ve maw tua pen. Sia Gin hong genna ka lungsim sung khat a bang om hiam cih leh, ei Jesu nungzuite ci mai ni maw. ei i nungzuih kawm in ah i gamtatna, i luhekna i zong mate, i pauna, i ngaihsutnate Satan in ah hong mawhsiat mate, Pasian mai-ah en ve hi pa mate, en ve hi nu hong ci hi napi in, tua pen Jesu in ah ama sisan tawh hong tatna hang a mate, tua khat pen a thak a mate, tua le a zai zaw a maw hong pheisak in. Tua khit teh sagihna ding a Sia Cin in gen mah bang a, biakpiakna tun gentehna bang hi leh ka pawl lui bua ci mai ni maw, a min bel gen sek in, ka pawl lui bua bang hi leh biakpiakna pen kilim thupitsak mahmah in ah, a yang pen lainatna mate, a mi mahmah tu bacia sawm mate, kha, i kha pen a mi ngiat pen kithei kha lo mate. In ah a gamtat biakpiakna ci pen gamtatna hi maw, gamtatna pen hong kithupisak, thupi lo ding a Sia Gin gen maw, thupi lo hi na, hi lo in ah, thupi mah a yang pen a mi lainat ding pen thupi zaw a cih cih cihna dan mah khat a maw. Tua khat pen ka lungsim bang ci dia, a zai zaw le a thuk zaw in hong theisak hi man in ah, kia ding in ah angtang mahmah le hampha kisa mahmah ing ei, lungdam ei leh. Lungdam ei Mang a. U Muanpi, nang behlap nop nei hiam? Tuni papite ni ci leng maw. Ken a thak a ka theih thak pen ka lungdamsak mahmah pen bang hiam cih leh, ka zi pen a na conservative lua hi di ve. Amah, u keng bang man, u keng i cih pen man, u ci nuam vet lo e. Keng ci ziauziau, ta, ci bel ka ciamnuihna hi. In ah, tha ka ngah pen bang hiam cih leh, amau Judah mite in ah a thupi pen biakinn hi in ah. Tu biakinn i cih pen Pasian ompihna, Pasian a kilakna, a mawh a tuamsak theihna ding uh a nasepna, Pasian i ompihna mun hi in ah. Tua Pasian pen a Jesu mah, tanglai a Pasian pen tun Pasian hong hi ahih ciang a. Tua ahih ciang a, tua tu hun lai a biakinn sung pan a Pasian ompihna a kilatna mun pen tun na kiang uah om ta, hong cih kiau pen maw. Biakinn teng khempeuh sang Pasian hong kilakna pen hong ompihna hi nawn lo in ah, na kiang uah tua Pasian mahmah hong kipuaksuk ta, tua na kiang uah om pen Sabbath le biakna na hih teng khempeuh uh a ukpa na kiang uah om ta hong cih pen ken tua tha ngah ing ei. Sia Gin, lungdam mahmah ei. Tina thawnpi in ah sun thapai zan thapai kingai zo ding cih mah bangin ah, ling kawm lau kawm sa in kingai ahih manin ah, i mutsuakna teng om kei maw taw. Philippi a lian 2na sungah Paul in ah, na hotkhiatna uh ling kawmsa lau kawmsa in ah na hih un ci ven maw. Tua hi ciang a tua dan mah ding hi. Na siai. Papite lakah kihimhem kei. Ina, i omdan ding ki. In tuma U Muanpi in hong gen lian le kei zong hi, gukna lian ah, temple cih biakinnpi kici ven. Mete kei zong tua pen phawk thak ing e. Jesu in ah nidang a temple sanga kei tua pen a lian zaw hi ci in ah, amah pen biakinn dan a hong kigen ci ni, biakinn tawh hong kiteh. Jews te i tanglai thuciam lui a zin kik ding hi leng, hun time travel thei ding in ah, a pai kik thei hi leng, amau hun lai a a neih lak pan a lian penpen uh pen biakinn ahi ve maw. Solomon biakinn te khawng bang nasia mahmah. Tua pen thuciam thak ciang a Jesu hong hi. Jesu bek hi lo in ah mi, thu-um mite hong hi. Biakinn pen vantung le leitung hong kithuap khakna mun lian ahih ciang a, tua mun ah Pasian hong lut thei, mihing hong lut thei, Pasian le mihing hong kimuhna mun. Tua hi ciang Jesu pen thuciam thak ciang a temple hong hi. Hih biakinn na suksiat hang ni thum in thu hingsak kik ning ci ven maw. Jesu pen Pasian le mihing hong kimuhna, Pasian za, mihing za hong hihna mun ah. Tua pen tua hi ciang Christ i khiatna pen anointed, sathau hong kinilh. Mihing le Pasian hong kimuhna mun. Tua hi ciang Christian te zong Pasian le mihing hong kimuhna mun. Vantung le leitung a kizomsakte ahihna pen a thak a phawk ing ei maw, lungdam ei U Muanpi ta le U Ginpi. Ina a dang om nawn kei a le den lam ciang zong kikum to lai ni en la, U Ginpi in ah tawpna a khupna hong neihsak hen la, mete tua khit ciang i hun a vai, i hun khak phot ni maw. Hei, lungdam ei guai, nung gen uh ciang kei kong gen sa kicing zaw mawk in ah. Tak ciang zong tampi tak ken zong theih beh ka hih manin ah maw, nakpi tak in ah lungdam ing. Den a, manga hong gen bang hi leh mete Jesu pen, ei sepna bawlna khat peuhpeuh khialhna i neih tak ciang i Jesu mah mindai zaw cih bang mate, gentehna in ah ka phawk thak a hong gen pak leng, sawltak Paul in ah Topa Jesu a kimuh tak ciang a, kua na hiam a cih ciang Topa Jesu in na hong bawlsiat Jesu ka hi ci ve maw. A hiang a Saul in ah, Saul in ah Jesu pen direct a bawlsia het lo ve maw. A hiang a thu um mite a bawlsiat pen Jesu in kei nong bawlsiat hi ciang na na la e. In tua zong Mang a genna tungtawn a phawk thaksak tak ciang ah, muanpi te leh thawnpi te leh biakinnpi mate, biakinnpi sang a Jesu pen thupi zaw lian zaw pekpek ahihna hi zongin ah, te ciangin ah dena Sia Cin in hong gen, en biakpiakna tawh kisai khawng kibuaipih in lungdam bawl khawng tak ciang a i vok go ding, bawng go ding, decoration khawng te kibuai a hiang a, a mi mate, a mi kei kibuaipih lo kha zel e. Topa Jesu in ah Samaria numeinu kiangah, kha tawh bia ding cihte pawl en kibuaipih lo zaw e. In a taktak a bel a tuate limtaka i theihna ka le dena i cih hehpihna cihte pen ama thu hong luang khe ding na hi ve aw. In a ei a puatham vive tawh na na buai ei ciang a, ci khat maw, a nong genna tungtawn un ah tampi tak ong phawksak uh ci, kei lungdam zaw ing ei. In a, mailam ciang ah hih bang a ka phattuam nading ah ong cial zelzel lo cin hoih in ci. In a thungetna nei ni maw. In a dim Topa Pasian lungdam ung, nangmah in tuni in ah Bible Zoomer te ka omna mun tek pan un ah, ka omna uh mun le mual, hun le nite kibang lo hi ta leh, nangma thu ngaikhawm, lungngaikhawm, kikumkhawm ding in ah hih lai-ah hong puak in, nangmah in tuni ka thusin uh Mate a lian 12 a neu 1 panin ah 14 sung nuamtaka nong zawhpih manin lungdamna kong ko hi. In a dim Topa Pasian, tuni in ah na kammal tungtawn in ah Topa Pasian aw, ka nuntakna uah van gik pua in om thei zel, khatvei tuk zel, khatvei tho zel, hanciam zel. Ahi zongin ah nang sungah a om mite in ah nisimin tawldamna ngah hi ci-in ah ka mu thak uh a, tuni in ah tua Jesu a nei thei, tua Jesu tungah a kinga zo den dingin ah nangman thupha hong pia ta in. Thu khat peuhpeuh, la khat peuhpeuh a om tak ciangin ah leitung pilnate, siamnate thupi mah a, ahi zong tuate sangin ah na kammal in bang gen a, Jesu in bang gen hiam ci-a na kammal mah a bulphuh zo den dingin ah thupha hong pia ta in. Lungdam ung Topa Pasian, tuni in ah hih lai-a om sanggamte a omna ciat vuah, a sepna a bawlna ciat vuah thupha hong piaksak inla, nangma thu theihna, nangma thu lunggulhna, hehpihna ah nisimin ah khangto to thei dingin thupha hong pia ta in. Tuni Bible study nuamtaka nong gualzawhpihna hang lungdam ung. Genna, sepna, bawlna a hoih sun a omte nangma minthanna hi henla, thuphate kote tungah hong tungsak ta in. Na hehpihna phatin Jesu min suangin lungdam kong ko hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei.